ngiao tơ, tơ ka thâo ngiao, ngiao tơ. Yơh dong, yơh. Hŏ lah, mŭk hao mă gui lah. Mă gui lah. Ơ, ang yơh. Ang yơh, yang dah kơneng nă. Wai krang anai, ta hmâo dêh ta. Ñu. Pă kơi thâo đa lơi tơ̆ng. Mơ̆n. Weh, pơ anai tui dong. Pơ anai dong. Đi, ông già bà già. Hết mà. Chết theo, bà già run run bà già. Kâo thâo mĭn ni mă rai kai la kơi. Kâo dŏ thâo mĭn ni brơi rai ngăn la kơi. Čua pran thâo dŏ bĭt ĕč dua ta. Eng ni. Bê mâo mai ka. Ơ, yua ƀu hmâo čua ngui ĕč ƀing ta. Yua ƀu hmâo. Ta kiăng lĕ ia lăk ha wơ̆t đuaĭ ĕč ƀing ta. Pai kơ ha wơ̆t. Anai mă hŏk lĕ ƀĕ hŏ, bắt đầu anai mă lĕ anai. Mông ha, brơi kơ ƀĕ. Ƀĕ kơ ƀĕ năng đơn kơ kơ tŏ. Hă? Lông hă? Lông. Lông. Hă? Brơi mă hĕt. Yơh, anai ƀĕ ih dŏ. Ih ƀĕ ih dŏ mơ̆n anai. Anai ƀĕ dŏ anai. Ih ƀĕ ih anai mơ̆n anai. Ơ, lagi kơ ñu čang kơ dŏ, thâo dŏ.